Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Solusi bagi yang sakit batuk enggak sembuh-sembuh, insya Allah obat ini murah. Pertama, obat ini namanya dexamethasone. Kemudian yang kedua kita pakai amoxicillin 500 mg. Yang ketiga kita pakai dextral. Ini murah banget. Di apotek ini tidak lebih dari 15.000. Insya Allah kalau kita batuk, kita coba pakai ini, Allah memberikan kesembuhan, kewarasan, dan kebarokahan. Saya sudah buktikan. Insya Allah 1 hari, 2 hari obat belum habis itu sudah ada, Allah sudah kasih kesembuhan. Tapi yang terpenting adalah kita jangan lupa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pakai doa Arab, bahasa Indonesia ataupun bahasa Jawa. Kita pakai doa bahasa Arabnya dulu. Bismillah. Allahumma dibil basa rabbana siwasfi antas safi la sifa illa sifauka sifaan la yunggadiru sakoman. Tambah doa-doa Jawa. Bismillah. Cipa jepu keplek taine asu tombe teko loro lunga juh sembuh. Nah, cukup sekian. Mudah-mudahan paring sehat, waras, aman, selamat, lancar, dan barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.